d'Wuert. Merci, Här President. Ech sinn och oppe fir Froen herno, well ech hu leider nëmme 15 Minutten zur Verfügung an et geet bei wäitem net duer, fir alles ze soen. Dofir wäert ech mech op eng Partie Aspekter vun der internationaler Situatioun beschäftegen a versichen, méi nuancéiert drop anzegoen. Mat engem. Jo, deemno wéi, mee mir schwätzen eis net esou of an deem Sënn. Mat engem Deel vun der Analys vum Här Asselborn si mer jo och averstanen. Mir mengen och, datt e groussen Deel vun de Problemer, déi mer haut mat rietsem Nationalismus a mat der Friemefeindlechkeet hunn, op déi feelend sozial Dimensioun an Europa an och op d'Wirtschafts a Finanzkris zréckgeet. Mee do muss een awer éischtens mol festhalen, datt et keng Wirtschafts a Finanzkris war, mee eng Finanz a Wirtschaftskris war. Fir d'éischt eng Finanzkris, déi ausgebrach ass, well déi liberal Politik vu Chrëscht a Sozialdemokraten dem Finanzsecteur fräi Hand ginn huet, an duerno eng Wirtschaftskris, déi nëmmen dowéinst esou hefteg ausgefall ass, well Chrëscht a Sozialdemokraten an Europa géint all wirtschaftlech Logik eng radikal Austeritéitspolitik bedriwwen hunn. A wa gesot gëtt, Lëtzebuerg wéilt sech elo asetzen fir eng méi gerecht Verdeelung vum Räichtum an Europa, da muss ee sech selwer d'Fro stellen, ob dat immens kredibel ass, well. Lëtzebuerg engagéiert sech schonn säit 40 Joer fir d'Ëmverdeelung vum Räichtum an Europa, just datt et eng Ëmverdeelung vun ënnen no uewen ass. Wann eng, wien eng sozial Politik an Europa wëll, dee muss mol fir d'éischt dofir suergen, datt d'Multinationalen an d'Oligarchen erëm hir Steiere bezuelen, fir datt d'Memberlänner sech och erëm eng sozial Politik leeschte kënnen. An do si mer dann och beim Thema. An niewebäi gesot, eis feelt nach ëmmer d'Solidaritéit 2015 mat Griichenland, wat, wou d'Lëtzebuerger Regierung fale gelooss huet, Klammer zou. A mir sinn och beim Thema. An dëser Regierung sëtze lauter engagéiert Europäer, soulaang et hirer Politik an de Krom passt. D'Unanimitéit ophiewen an der Aussepolitik, kee Problem. D'Unanimitéit ophiewe bei der Fiskalitéit, nee merci, dat sinn innepolitesch Froen. Ënnerlech huet den Här Asselborn bestëmmt selwer misse schmunzelen, wou en dat gesot huet, well déi Propos, déi d'Europäesch Kommissioun am Januar gemaach huet, gesäit vir, d'Unanimitéit a Steierfroen a 4 Etappen an a bestëmmten Deelberäicher opzehiewen. Déi éischt Etapp betrëfft d'Reegele fir géint Steierbedruch a Steierevasioun virzegoen, déi zweet Etapp fir gemeinsam Ziler am Ëmwelt a Gesondheetsberäich ze erreechen. Déi drëtt Etapp betrëfft Reegelen, déi souwisou schonn harmoniséiert sinn. An déi véiert a lescht Etapp betrëfft d'Aféierung vun enger gemeinsamer Besteierungsbasis fir Multinationalen. Et huet näischt mat Innenpolitik ze dinn. Dës Propose si ganz kloer am Aklang mam Subsidiaritéitsprinzip an och néideg fir d'Funktionéiere vum europäesche Bannemaart, deen der Regierung jo anscheinend esou um Häerz läit. Mee vläit ass d'Lëtzebuerger Regierung jo och mat deem Virus e bëssen infizéiert, vun deem den Här Asselborn geschwat huet, dee Virus vun mir fir d'éischt, dann déi aner. Wéi doppelzüngeg och heiansdo déi Lëtzebuerger Aussepolitik ass, mierkt een och am Bezuch op international Institutiounen. Op där enger Säit plädéiert den Ausseminister stänneg fir d'Stäerkung vun der UNO an hir Institutiounen, wat mer begréissen. Op där anerer Säit hu mer e Verdeedegungsminister, deen d'Gesetz iwwer Friddensmissioun elo esou ëmännere wëll, datt Lëtzebuerger Zaldotinnen an Zaldoten op bilateraler Basis, also an Zesummenaarbecht mat nëmmen engem anere Land, kënnen agesat ginn. Multilateralismus priedegen a Bilateralismus bedreiwen, gréng wierkt. Här President, déi europäesch Politik vis-à-vis vun den afrikanesche Länner ass säit ëmmer dominéiert vun enger kuerzfristeger Profitlogik. Ofwiesselnd gëtt Afrika gesinn als Rohstofflager, als Ofsazmaart oder als Réservoir fir bëlleg Main-d'oeuvre. Europa muss endlech agesinn, datt déi neoliberal Politik gescheitert ass, déi den afrikanesche Länner säit Joerzingten op paternalistesch Manéier diktéiert gëtt. E wierkleche Partenariat giff heeschen, dëse Länner endlech d'Méiglechkeet ze ginn, hir eege Politik ze definéieren, ouni vu baussen an e restriktive Kader gestach ze ginn. Ech soen dat net a Richtung vun den Afrikaner, well déi wëssen dat scho laang. A mir sollen och ophalen ze mengen, datt d'Afrikaner op eis Europäer, op de Wäissen, waarde fir hinnen ze hëllefen. Wa mer se heiansdo giffen a Rou loossen, da hätten si sech selwer scho bei vu längstem selwer gehollef. An den Thomas Sankara, De jonke revolutionäre Staatschef vum Burkina Faso, deen och vu sengem Komparse Compaoré an och vum Elysée eliminéiert gouf an den achtzeger Joren, dee sot jo, Développement prêt-à-porter non, développement sur mesure oui. Et ass un Europa ze begräifen, datt dës Länner mussen hir eege Weeër goen, datt se mussen hir Ekonomië kënne schützen an d'Kontroll iwwert hir eege Ressourcen erëmkréien. An do falen engem an éischter Linn déi faméis Accords de partenariat économique an, déi d'EU elo schonn säit 2003 probéiert den Afrikaner opzedrängen. Dës Accorde maachen nämlech genau de Contraire. Si huelen de Länner all Méiglechkeet, hir wirtschaftlech Entwécklung ze kontrolléieren a spären se fir éiweg an hir Roll vu Rohstofflieferanten. No 16 Joer Negociatioun steet vun deene geplangte 4 regionalen APEen an Afrika grad mol een eenzegen, nämlech dee vun der Regioun Südafrika. D'Zäite wou Europa Afrika hir Konditiounen diktéiere konnt, sinn endgülteg eriwwer. Et muss och radikal ëmgeduecht ginn. Am neie Koalitiounsprogramm vun dëser Regierung kann een och e puer kritesch Téin endlech par rapport zu den APE liesen. Endlech, muss ee soen, no all deene Joren. Mir hoffen, datt Lëtzebuerg dann och kloer op europäeschem Niveau dofir antrëtt, fir datt fir dës Verhandlunge falen ze loossen. An en éischte Schrëtt wier och, déi Interim-APE vun 2007, déi hei am Parlament deposéiert sinn, net ze ratifizéieren. Mir wäerten nach dorobber zréckkommen, mee ech ginn dovunner aus, datt, ech hunn jo och op enger Table ronde iwwert d'Europapolitik um Festival Migration, hu souwuel déi gréng Spriecher, Sozialist Spriecher, deelweis och den Här Goerens gesot, déi APE sinn net ganz gutt. Do hunn ech einfach d'Fro gestallt, Heescht dat, datt Der se awer net wäert stëmmen? Well jidderee weess, datt se rejetéiert ginn, zemools vun der afrikanescher Bevëlkerung, vun hire Gewerkschaften a Bauereverbänn. Här President. Latäinamerika ass e risege Kontinent, dee spéitstens zënter der Doktrin vum US-President Monroe als Hallefkolonie ugesi gëtt. All Kéiers wou ee vun dëse Länner versicht huet säi Schicksal fir sech selwer an zum Profit vu senger eegener Bevëlkerung ze kommen, koum et systematesch zu enger Allianz tëscht lokale Machthaber, oft Groussgrondbesëtzer, ënnerstëtzt vun de US-Regierungen, fir, falls néideg, mat diktatoresche Regimmer d'Besëtzverhältnesser zu Gonschten vun de Räichsten ze sécheren, Democracy à la USA. Dat bekanntste Beispill ass wuel den Chile gewiescht, wou d'Ekonomie destabiliséiert gouf an dem Allende virgeworf krut, säi Land ze ruinéieren. Här President, ass Iech de Caracazo e Begrëff? 1989 war de President vu Venezuela, E brave Sozialdemokrat vun der Acción Democrática, sou wéi d'Amerikaner gären haten, de Carlos Andrés Pérez. An den achtzeger Joren war d'Ekonomie vu Venezuela ruinéiert, dat ass näischt Neies, dat gëtt ëmmer vergiess, an do hate Wirtschaftsliberaler d'Soen, déi déi haut hannert dem Guaido stinn. Den FMI gräift an, an de Pérez mécht alles, wat den FMI him seet. A well net genuch liberaliséiert gouf, gouf nach weider liberaliséiert a Präisser wéi déi vum Stroum, vum Gas, vum ëffentlechen Transport si massiv an d'Luucht eropgaangen. D'Leit sinn op d'Strooss gaang fir ze protestéieren. Bref, wéi ass et ausgaangen ënnert dem neoliberale President Pérez am Venezuela vun 89? Den offizielle Bilan op der Säit vun de Manifestante war 279 Doudeger. Du koum en zweete Bilan. Well Massegriewer fonnt gi sinn, wou d'Autoritéiten Ziviliste verstoppt haten, iwwer 3.000 Läichen. Dat ass dat Land, wat den Hugo Chavez 1998 iwwerholl huet. Ech maachen elo awer net d'ganz Geschicht vu Venezuela, well dofir hunn ech keng Zäit, obwuel et derwäert wier, e bësse méi iwwert Latäinamerika ze schwätzen an iwwert dat, wat elo amgaangen ass do ze passéieren a wat leider net oft am ëffentlechen Diskurs ze héieren ass a wéi haut ech och oft héieren hunn, ganz karikatural. 2002 war jo och e Putsch gemaach, deen awer nëmmen zwee Deeg gedauert huet, vum President vun der lokaler Fedil, deen ass President ginn, den Här Carmona. Mee well d'Bevëlkerung milliouneweis op d'Strooss gaangen ass, fir den Chavez rëm an de Presidentepalais ze bréngen, ass de Putsch gescheitert. An dee koum net, de Putsch, well den Chavez en Diktator gewiescht wier, dat war net de Fall d'ailleurs, mee well en net no der US-Päif gedanzt huet. An dunn ass et lass gaangen, Sanktiounen vun den Amerikaner, Boykottaktiounen vun der lokaler Groussbourgeoisie fir d'Ekonomie ze sabotéieren. An dat huet der venezolanescher Ekonomie fierchtlech wéi gedoen. Natierlech gëtt et och eng korrupt Elite ronderëm den Chavez, déi sech opgebaut huet, an nach méi ronderëm dem Maduro, an déi och net dozou bäidréit, datt d'Land sech entwéckelt. Mee et däerf een net vergiessen, Et hat sech awer eng Zäit verbessert, mee en ass net ënnerstëtzt ginn, och net vu Lëtzebuerg. Loosst eis net naiv sinn, Här President, den Här Guaido ass kee Fräiheetskämpfer. Hien ass e Putschist, ënnerstëtzt vun de reaktionärsten Deeler vu Venezuela, an dat kann ee souguer an der US-amerikanescher Press liesen. Den Här Wiseler hat virdru gemengt, vill Saache wieren eriwwer. An ech hat och gemengt, datt et a Latäinamerika net méi zu Putscher komme géif an datt csv déi och net méi géif ënnerstëtzen. Mee et ass nach alles wéi deemools. An et stëmmt och net, wéi an der Äntwert vu menger Question parlementaire stoung, datt d'ganz Vollek hannert dem Här Guaido stoe géif. Hien ass méi vum Ausland ënnerstëtt wéi vu senger eegener Populatioun. Dach, en Deel vu senger Populatioun ënnerstëtzt hien, oder en Deel vun der Populatioun ass net méi frou mam Maduro, dat ass eng Nuance. Mee ech mengen, an en plus deen Deel, deen en ënnerstëtzt, ass net onbedéngt deen äermsten Deel. Et ginn och lénk Parteien a Beweegungen am Venezuela, déi zwar zur bolivarianescher Revolutioun stinn, mee awer vill auszesetzen hunn, wéi den Här Maduro, wéi den Här Maduro se féiert. A si soen och. De Maduro wëlle mer net, mee de Guaido hu mer net gewielt. Dat ass e Slogan, deen ee vill och zu Caracas héiert. Trotzdeem ënnerstëtze se hien net a si wëssen, datt et mat him nach richteg schlëmm gëtt. Här President, wéini huet eng US-Regierung iergend eng Kéier zum Wuel vum latäinamerikanesche Vollek gehandelt? Loosst eis seriö sinn. An ech mengen, den Här Ausseminister weess dat ganz gutt. E weess dat ganz gutt. Nimools! An Dir gesitt jo och, wéi sech amëschen a Latäinamerika. Dir gesitt jo och, wéi sech souguer amëschen hei zu Lëtzebuerg, wéi hire Botschafter sech erlaabt, sech anzemëschen, wa mir de Premierminister vu Russland empfänken. Ech mengen, et huet do vill Punkte verluer. Wahrscheinlech muss Washington hien ersetzen, well vill Kredibilitéit huet en jo och hei verluer. Mir wëssen dat jo all. Zu menger Question parlementaire. Ech hat präzis Froe gestallt zum internationale Recht. Ech hu quasi ee Mount missen op d'Äntwert vum Ausseminister waarden. Ech hunn den Androck, datt den Ausseministère, dat war legal, et war, c'était dans les temps, mee et huet laang gedauert. Op jiddwer Fall huet et méi laang gedauert, engem Lëtzebuerger Deputéier, gewieltene Deputéierten ze äntwerten, wéi en net gewieltene venezolanesche President unz'erkennen. An et ass mol keng Äntwert, et ware Kommunikatiounselementer an Verdréiunge vun der Wourecht. Mee ech wäert déi Fro souwisou erëm eng Kéier stellen, étant donné, datt se net richteg verstane gouf. Ech wäert mech net ginn. De Problem ass just deen, Mat der Zäit vergeet jo alles an de Putsch am Venezuela schéngt gescheitert ze sinn, well d'Venezolaner, y compris déi, déi Maduro-kritesch sinn, genau wëssen, datt dem Guaido säi Patron zu Washington sëtzt. Allgemeng wollt ech och soen, mengt net, datt d'Latinoen sech doriwwer freeën, wann Amerikaner oder Europäer sech d'Recht huelen, sech an hir Ugeleeënheeten amëschen. Dat wierkt net, dat funktionéiert net. Ech wollt schlussendlech nach awer eppes soen, D'Unerkennung vum gescheiterte Putschist Guaido, ausser d'Amerikaner starten eng Invasioun a gi sech en neie Vietnam sichen, huet also näischt mat Demokratie ze dinn. An dat seet och de fréiere sozialistesche Premierminister vu Spuenien, den Här Zapatero, dee fir d'UNASUR versicht huet am Venezuela ze schlichten, an deem seng Aarbecht komplett ignoréiert gouf, obwuel se net eriwwer war. Et war e Versich do an et war esouguer de Wëllen do a Venezuela fir ze diskutéieren, mee elo si mer op eng aner Schinn. A Latäinamerika ass e gewaltege reaktionäre Rollback festzestellen. D'Oligarche wëllen d'Muecht mat der Hëllef vu Washington a vun europäesche Länner zréckkréien. Dat konnt een och duerch den institutionelle Putsch a Brasilie feststellen, an deen doranner geennegt huet, datt de rietsextremen Bolsonaro gewielt gouf. Ech gi lo net weider dorobber an, mee ech hätt just eng Fro. Gëschter huet den Här Asselborn sech kloer fir eng Aussepolitik ausgeschwat, déi op Mënscherechter baséiert. En huet souguer vun enger feministescher Aussepolitik geschwat. Très bien. Wann ee sech sou wäit wot, wat richteg ass, muss een awer och wëssen, datt dat zu konkrete Mesuren dreift, déi deemno wéi och wirtschaftlech Interessen wéidinn. An dat heescht, wäerte mir eis wirtschaftlech Bezéiungen deementspriechend ausleeën an d'Mënscherechter als Critère festleeën, quitte datt et wéi deet, wäerte mer och den Devoir de diligence iergend eng Kéier konkretiséieren, well ech mengen, do hu mer och nach e Problem. Ech hat do och eng Question parlementaire gestallt zu där Sociétéit um Kierchbierg, déi d'Software verkeeft, déi erlaabt huet, den Här Khashoggi ëmzebréngen, a Lëtzebuerg seet, Oh, mir hunn domadder näischt ze dinn. Wäert eis Immigratiounspolitik sech deementspriechend upassen, wann zum Beispill Homosexuell an oder Transgender Brasilianer a Brasilianerinnen net an hiert Land zeréck wëlle geschéckt ginn, well se do hiert Liewe riskéieren? Dat ass eng Realitéit. Am Kader vun enger feministescher Aussepolitik wäerte mer eis Bezéiung zu Länner, zum Beispill de Golfstaaten, deementspriechend ausriichten. A wa mer schonn an der Golfregioun sinn, da muss ech soen, datt ech gëschter domadder net gerechent hat. Den Här Ausseminister huet zu Recht d'Tragedie vum Jemen ugeschwat. E ganzt Vollek gëtt massakréiert a bal kee schwätzt dovunner. Et ass bestëmmt déi gréissten humanitär Kris op der Welt. En huet vun der syrescher Amëschung geschwat, en huet vun der iranescher Amëschung geschwat. Jo, ok. D'Huthien, déi schiitescher Konfessioun sinn, gi vum schiiteschen Iran ënnerstëtzt an och vu sengem syreschen Alliéierten. Op der anerer Säit ginn et déi loyalistesch Truppen. Et ass e Stellvertriederkrich. Dertëscht gefaangen ass eben erëm eng Kéier d'Zivilbevëlkerung. A mir wëssen jo, wouhier déi massiv Bombardementer kommen. Dat gouf awer net vum Här Ausseminister a kenger Zeil erwähnt. Keng eenzeg Kéier huet den Här Ausseminister vun der regionaler Muecht geschwat, déi verantwortlech ass zum groussen Deel fir déi Massakeren, nämlech Saudi-Arabien. Saudi-Arabien ass en Totengräber vum Jemen, dat weess jiddereen, an den Ausseministère verléiert kee Wuert doriwwer. Do hunn ech mech gefrot, firwat. Vum Jemen ze schwätzen, ouni iwwer Saudi-Arabien ze schwätzen, dat ass wéi vum Vietnamkrich ze schwätzen, ouni d'Amerikaner z'ernimmen. Huet et vläicht domadder ze dinn, datt de Jemen vun de Saudien, datt de Jemen vun de Saudien mat. westleche Waffen, amerikanesche Waffen, massakréiert gëtt, datt eis franséisch Noperen versichen, Kampfjetten ze verkafen mat däitsche Piècen, anscheinend ass dat elo awer réckgängeg gemaach ginn, huet dat vläit domadder ze dinn? Wann et do keng Doppelzüngegkeet gëtt, da weess ech net, wat et ass. Dofir awer och nach meng Fro un den Här Ausseminister, ech hat se schonn eng Kéier gestallt, mee mengt hien och net, datt ee misst Sanktioune géint Saudi-Arabien setzen an och géint hir Waffeliwweranten? Misst een net do Demarchen ënnerhuelen, wann ee scho sou wäit ass, fir mat Sanktiounen ze ënnerstëtzten? Wann neen, firwat net? An ass den Här Ausseminister och net där Meenung, datt de Kinnek vu Saudi-Arabien e Krichsverbriesser ass? Firwat? A wann neen, firwat net? Et deet mir leed, Här President, ech si scho fäerdeg elo mat menger Ried. Dir wësst jo, ech hu vill Sympathie, réellement vill Sympathie fir den Här Ausseminister, well ech mengen, datt en awer a ville Beräicher och eng gutt Politik mécht, notamment an der Migratiounspolitik. Ech konnt net dorobber agoen, d'Madame Ampel huet dat perfekt gemaach. Mee leider ginn et awer immens vill Kontradiktiounen. A soulaang mer hei zu Lëtzebuerg an am Weste prinzipiell moralesch, Moralapostele wëlle spillen an trotzdem duerno awer éischter déi Moral guer net respektéieren, da si mer net kredibel. An ech mengen, dat mierkt een ëmmer méi dobaussen. Ech soen Iech Merci. Merci villmools, Här Werner. Nächsten ageschriwwene Riedner ass den honorabelen Här Sven Clement. Här Clement, Dir hutt d'Wuert.